And hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。さて今日のトピックは何でしょう？ What is the topic for today? Okay, today I want to come back to talking about overlapping and also finding the magic T in when you overlap forms in your figure drawing. はい、今日のテーマはオーバーラップです。これ以前にも扱ったトピックだと思うんですけれども、そこでマジック T というお話をしましたね。こう2つのものが重なり合っている時に T の字を見つけるっていうお話をさせていただきました。今日もですね、人物画を描くときに T あるいはオーバーラップを使いながらどんな風に描いていくかお話ししたいと思います。One of the things I want to also talk about is overlapping forms, not just so much like in the limbs.You know, but also like within the folds of the body, actually. はい、オーバーラップっていうとこうね、手とか足とかってこう重なるっていう感じが強いかもしれませんけれども、全身あるいはこう胴のところにもオーバーラップっていうのは見つけていけるので、その辺もお話ししたいと思います。So sometimes people might be drawing a figure, and for some reason, it's almost like the torso is just this pipe, and there's no sense of feeling of tension or things squashing and stretching. There's no sense of it, and a lot of it could be because people are not really maximizing using the overlapping forms in the body, in the actual torso itself.はい、人物画を描いた時に例えばこう胴体を描くんだけれども、パイプみたいに見えてしまって、そこにこう力強さあるいは生命みたいなものも感じないし、何かおかしいんだよねって思う時があると思います。その時にね、このオーバーラップっていうのを使っていくと生き生きとした人体になっていきますので、今日はそちらをお話しします。Okay. So look, I'll jump right into it and I'll give you guys an example or a couple examples here.はい、ではデモしながらご説明していきます。Okay, so let's say I was going to just draw like some female form like from the back, perhaps. はい、今ね、女性を後ろから見た姿を描いてきますね。Okay, so here, all right. So I'm just laying these forms down for the torso. Okay. はい、今描いているのがこう胴体のところですね。Okay.So already, let me keep going because I can see it, but maybe you can't see it yet. Sorry. はい、もう大体何が書けてるか自分には分かってるんですけど、まだこの段階だと皆さんあれ何書いてるのかなっていうぐらいのレベルですね。I guess it's what they say, when you're drawing, you really have to learn how to see things in your head, but before you actually put it down on the paper. And I guess I'm kind of lucky. Sometimes I can see it before I actually draw it. はい、その書く前に自分が書くものを見た方がいいよっていうことがありますけれども、ラッキーなことに自分は今から自分が書く絵っていうのがこう見えた状態で描いております。Okay. So here, I think you can maybe put a little bit more here. So this is the back of some young lady's head, basically.はい、若い女性の頭ですね。今耳かきました。髪の毛を描いております。All right. So in terms of like the top part of her torso, right? Basically, the way it is, you see, I have this overlap here in terms of like the relationship between her rib cage and her hips. はい。で今こう。上半身のところをだいたい描いたわけなんですけれども、そうするとですね、胸郭と口唇のところに一つオーバーラップが見えますね。So that's what helps sell it. So we know where things are contracting, and then where things are going to stretch out a little bit. But obviously, there is a sense of overlap here. So it has more of a three-dimensional feel to it. はい。でこのオーバーラップっていうのを使っていきますと、実物らしくもなりますし、スクオッシュ&ストレッチっていったものも表現できるようになりますし、あとは立体感が出てきます。
Okay, so that's something. Also here, also in the relationship, like let's say her shoulder here, and this muscle here. You see, I have this overlapping action in here as well. はい、今肩のところ書いてますけれども、こう腕をこう上げてるんですが、肩のところの筋肉の関係性のところをオーバーラップをしっかりしながら書いてあげると、立体感が出ますね。So you really should try. I mean, yes, I always say that like anatomy is a very important tool that you have to make friends with. Otherwise, it will be that much more difficult for you. But when you do that, you have a greater sense of like where things should be lining up, and also you'll have good landmarks to use when you're drawing the figure. はい、アナトミーっていうとねちょっと難しいなって思う方いらっしゃるかもしれませんけれども、もうアナトミーを味方にしてお友達としてこう利用してあげるといいと思います。そんな風に思って使っていくと、どんな風に書いたらいいのかなって思う時にここを書いてくださいねっていう風に目に飛び込んでくるようになります。それがランドマークって呼ぶものですね。So I'm gonna do another one here, okay? So, はい、もう一つ書いてみますね。All right, so let's say someone is like leaning over to one side, something like that. はい、片方にギュって傾いてる人を描いてます。Okay. All right. And as I'm laying this in, excuse me. Okay. Are you using reference or from imagination? Reference. But hopefully you'll cut that out. Anyway, I'm sorry. So yeah, so I have someone just laying to one side here. Okay. And so you notice like how I have we know that this is going in, like we're going in this way. So this part of rib cage is going to be overlapped by her hips, or in this case. In this first one, we have like the rib cage overlapping the pelvis, but because she's in a different position. But now, obviously, she's going forward, so we have this overlap up in here, like so. はい、先ほどと違うのは今回描いている人が前の方に傾いているというところですね。なのでオーバーラップの出方がさっきとはだいぶ変わってきます。この姿勢を表すっていう時にもこのオーバーラップがどこで起きているのかっていうのをしっかり見てあげると、示しやすいかなと思います。Okay, so that's also gonna help in terms of things having a better sense of three-dimensionality, to it. こんな風にね、オーバーラップをちょっと入れてあげるだけで立体感が出てくると思いますね。Okay. Also, you also have other things here, like here, in terms of her muscle, like this, her tricep, which is it's overlapping her shoulder, the deltoid, up in here. はい、今度後ろから見た腕の上腕のところですね。後ろから見ているので三角筋と三頭筋の関係のところを差し込まれているようなオーバーラップがあります。Okay. Then also up in the neck. Right. Excuse me. There we go. All right, and then the back of the head, like so. はい。では頭を描いて耳を描くと大体出来上がってきましたね。Okay. So, we don't want something. Maybe hold on a second. We don't want something like this, where. 今、Yeah. これじゃないんですよねっていうバージョンにしてますね。
See, like what's happening here, where we just have like this flat form. Now it's fine. It looks female, right? But unfortunately, I don't really know like what's going forward, what's coming back. It's just this peanut shape here, right? And it could work. It's fine, But if we add, if we add these overlapping lines here, then it comes off a lot clearer. はい、で先ほどオーバーラップのラインを消してみました。女性であるっていうことはわかるし、人体としても欠けてるなっていう感じにはなるんですけれども、ちょっとフラットでピーナッツかなっていうような形になっちゃいましたね。で、このオーバーラップのところ T の字を少し足してあげるだけで、彼女が前の方に傾いてるっていうことがしっかり示せると思います。この立体感を出すためのマジック T 利用してみてください。Okay. So, everywhere, again, I'll put it in another color so you guys can see it clearly. Okay. So all these areas where I have these T's here. はい、今赤で T を書いていますね。Okay. It's very clear in terms of like, what is behind and like what is coming forward. そうですね。T の字を書き入れているところっていうのは重なり合ったフォームがあるところで、どっちが手前に見てる人の手前にあってどっちが奥にあるのかっていうその2つのものの関係を示してあげるっていうところです。Actually, it's a very simple concept, and actually, it's amazing how people either like forget to use it, or they say like why is it looking so flat? It's like, well, it's you need to overlap things, and this T is always a very good tool to help get you out of that. はい、とっても考え方としてはシンプルで書くの忘れてしまうほどシンプルなんですけれども、本当に忘れちゃうとあれなんか今日のはぺったんこだなっていうふうに思うと思います。慣れてくるとねもう考えなしに書けるようになると思うんですけれども、とっても良いツールだと思うので皆さんも取り入れてみてください。Okay, all right. I'll do one last one. Okay, I'll do. Thank you. はい、もう一つやってみますねってことです。Oh, Magic T. So, I'll do a male. はい、今度は男性のバージョンです。So I'll try to make it not too much like barbarian. Unfortunately. Okay, sorry. I'll try not to. All right. So, and this one's going to be from the side. はい、今度は横から見た男性を描いていきます。Okay, so actually it's kind of important to see how things can overlap from the side as well. でやっぱり描いていくときにパーツのオーバーラップのところを考えてます。Okay. And actually I'm going to try to keep it flat in the beginning, so. I'll try to pop it out so I can show you like where things should be overlapping properly. So. なるべく皆さんにどこら辺をオーバーラップしたらいいのか分かりやすいようなポーズで描いていきたいなと思って描いています。Okay, so I have some kind of body here. All right, but there are a lot more things I can add in here, like to make it feel like a little bit more volume and three-dimensionality to it. So here, like, all right, like in his back, I don't want to do this. I don't want to just have like this. This contour line like that, which just like flattens it out. 今背中とお腹となぞりましたけれども、こんな風にただ輪郭を一つずつの線で描きたいんではないんです。
But if I think about the depression of his back, like where his rib cage is, and this will be going in. で例えばこう背中の、胸郭ですね。ごめんなさい。胸郭がこうありますよね。ここの胸郭の終わりのところにちょっとしたこうへこみがあります。そこをしっかり描いてあげようって思うと、そことそこの間に T ができます。So already it's starting to pop out already. Just by me, just by doing that, just by adding a little line there. Already it automatically it starts to pop out. Okay. はい。で、もう本当ただもう何ミリかの線を足しただけなんですけれども、ここで立体感がちょっと出てきますね。Okay. Another thing in terms of like the arm here. Another thing, like people like when they're first learning how to draw, they have a tendency just to like stick the arm like on the torso, like that, and it's like, well, it's attached, to the arm, but actually, yes, it's connected, but also, there's flesh that is attached to it, and it is pulling against it, so you're going to have folds in here as well. And those folds will give you some little T's in there. はい。で腕なんですけれども、腕は胴体から生えてるよねっていうふうにこう腕をまっすぐの線で描くこともできるといえばできるんですけれども、腕がどんなふうに生えてるか、あるいはここの脇の下のところにこうひだみたいなのができますよね。でそういったところがどんなふうにできてるのかっていうのをちょっとこうマジック T で描いてあげると立体感がすごく出てきます。So already, just by me just doing that, again, we're having a sense of of another volume here that is pulling against it. Also, you have the scapula in the back. So again, this is I feel like it's popping out. So right now it's not looking like flat. Like it did before. はい、でここまで描くとなかなかね立体感が出てきたんじゃないかなと思います。背中のところに描いたラインは肩甲骨です。肩甲骨が盛り上がって、いるところをこう描いてあげる。あるいはこうなんでしょうね、腕がこう動く仕組みを支えているのはこの腕周りの関節であったり筋肉であったりするわけですが、その辺を描いてあげるっていったことをしています。So, actually, with men, you should be able to get a whole bunch of nice magic tees because men have all these lines and crevices and muscles popping out. So you should try to have fun with it, and especially if it's going to be like some strong hero kind of guy, you should be able to definitely find all sorts of like overlapping forms. はい、で男性の方がこの筋肉は描きやすいと思います。特にスーパーヒーローみたいなのを描くのが好きな方っていうのは男性の体を観察するとその発達しやすい筋肉っていう体質を持っているので、盛り上がったりへこんだりとかっていうところが非常に見やすい方がモデルさんでも多いかなと思います。ぜひぜひね、そういう観察して楽しく描いてもらえればと思います。Yeah. So I don't want to over-render it too much. I want to keep it simple. Sorry. でもちょっとね時間がある限り書き込みたくなってしまうんですけども、ちょっとあんまり書き込まないように T のところにね今日は集中して。Okay. But I'll kind of keep it simple for now like this. But I think you guys can see what I'm talking about here in terms of the magic tees you can use in here, like here. Like I said, like for the arm, there's a T in here, obviously. じゃあ T 見つけをやっていきますね。まずこの脇の下のところですね。T の字があります。All right. In terms of like the scapula and his back, there's a T in there. はい。背中と肩甲骨のところにも T があります。His elbow and obviously the upper part of his arm, there's a T in there. 肘ですね。肘と上腕のところも T の字になって上下関係が前後関係があります。Definitely around the buttocks area
you want to make sure that there's overlap there, so it feels, because this area is a very fleshy area, and you should really try to bring that across, by finding the T in there, even from a side position, to give it that sense of volume and weight. はい、でお尻周りですね。ここもしっかり肉がついているところなので、ここも T の字を見つけてあげると、こうボリュームが出ると思います。Yeah. Okay. So I'll just okay. So all right. So that's so without the T and there are the T's in there. It's just to make it clear. はい。どうでしょう。赤い T の字たくさんできましたけれども、こんなところにね見つけてあげてください。Okay. So all right. So you guys, when you work at this, actually, you can have fun just doing this like with very, very simple forms like spheres, and try to overlap them with each other, and then try to find the T's in there as a warm up before you actually get into your figure drawing. はい、どうだったでしょうか。 T の字の前後関係をつけるっていうことなんですけれども、人物画を描くときに Q を描いてみましょうというウォームアップもご紹介したと思います。それも本当にいいウォームアップセッションになるので、まず平たい紙の前に向き合うときに、その中にどうやって立体を描いていくのかな、組み立てていくのかなっていう、頭の体操みたいなことでね、ぜひぜひウォームアップもやってみてください。Okay, all right. So I'll just work at it, and I'll see you next week. はい。本日もご覧いただきありがとうございました。また来週キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。さよなら。See you next week.